Pesalome ya 88. Selelo sa motlhobogathuso. Sefela. Pesalome ya borrakora e e kwaletsweng mo Pedisi e e opelwang ka moopelo wa bolwetse. Sefela sa thuto sa ga Hemane o Rra Esera. Morena Modimo wa thuso ya me, ke goela go wena bosigo le motshegare. A thapelo ya me e fitlhe fa go wena. Sekegela selelo sa me tsebe, gonne pelo ya me e tennwe ke dipogo. Bophelo jwa me bo atametse felo ga baswi. Ke setse ke balelwa le ba ba fologelang mo lebitleng. Ke tshwana le monna yo o senang thata. Ke laditswe le baswi jaaka ba ba bolailweng ba letse mo diphuphung, ba o sa tlholeng o ba gopola ka ba kgaogantswe le letsogo la gago. O mpeile kwa tlase-tlase mo leteng, mo mafifing, mo matenyeng. Bogale jwa gago bo nkimetse. O nkgateletse ka merwalela ya gago yotlhe. Sela. Ba ke itsanyeng sentle nabo o ba tlositse fa go nna. O ntirile sila sa bona. Ke tswaletswe. Ke palelwa ke go tswela kwa ntle. Leitlho la me le felela ka pogo. Ke ntse ke go bitsa. Morena, ka letsatsi lengwe le lengwe ke go tsholeletsa mabogo. A o tla dira dikgagamatso mo baswing? Gongwe ba ba suleng a ba tla tsoga ba go baka? Sela. A bopelotlhomogi jwa gago bo ka bolelwa mo phupung? Gongwe boikanyego jwa gago kwa felong ga baswi? Dikgagamatso tsa gago a di ka itsege mo lefifing? Gongwe tshiamo ya gago mo lefatsheng la tebalo? Mme nna, Morena, ke goela go wena. Thapelo ya me e tla go wena e sa le moso. Morena, o latlhelang mowa wa me, o mphitlhelelang sefatlhego sa gago. Ke tlaletswe. Ke wa go swa go tswa bokaong jwa me. Ke rwele dipoitshego tsa gago. Ke batla go tlhoboga. Bogale jwa gago bo nkwetse. Dipoitshego tsa gago di nnyeleditse. Di ntekanyeditse jaaka metsi letsatsi lotlhe. Di ntekile gotlhe-gotlhe. O tlositse moratiwa le tsala fa go nna. Lefifi ke lone tsala ya me.